May isang kabutbutang nga pasamak, dagiti ababig or sursuro nga awan ti batayan na iti Biblia ngam araramidanan iti unag iti simbahan. May isa nga pasamak dito ikat dagiti no ada holidays iti Holy Week, ada dagi egg hunting, kas kada rabbit, kas kada kingkinumpurmi, penitensya. These are kuna tayo nga kasla nga mayat ti simbolo na kasla nga okay, but no adalan tayo iti scriptural basis na actually awan iti pangkitaan tayo dagitoy nga kuna tayo nga practices. May sapay dagitoy kuna tayo nga panagtakder iti sangwanan, dagiti panagkulak-kulag iti sangwanan no daduman dagiti tao. Well, try to study iti book ti Acts. Iti tiyempo nga napunuan da iti Santo Espiritu, handa nga nagbaling nga wild. There is no record nga makita tayo nga nagbunga da iti wildness iti partida dagiti anak ti Dios nga agtuli-tuli da kasleges, agkatakatawa da. And kinkinupon mi teraramida da, agtaul da, agtaguog da, agtaraok da. And kunada bunga ti Santo Espiritu, these are foolishness nga kuna tayo kat kasla nga mayat maprak-practice ti daduman ito nagiti simbahan. Day ti daduma kayat da nga mapasamak mo ti simbahan da na mawan ti biblical kan adayo iti sursuro iti sao ti Dios. May sapay kat dagitoy nagbalinan nga familiar dagiti panangi patakder tayo iti sangwanan iti tattao. Then kuna tayo hakam no obserbahan niya, obserbahan niyo lang, kita niyo dito no da duma ada di very emotional nga sitwasyon iti preacher, then maramdama yaban na iti tao di sangwanan na kuna na sino kada kay tagbabawi after the emotional makapasangit ka kanta, madama nga maipi-play di ay, then biglang adu itaktakter. Then maramdama dagito nga nagtakter, da kayo nga nagtakter dagito itin mawat kini Apo Dios nga manubot ken mangisalakan na. Then the preacher ikararaga na dagito nga tattao ket kunanan adawa bilangan yun manuda, and ito da iti record ada iti 50. Praise the Lord, ada iti 50 nga naisalakan. Kasi kadi itin inaramid iti dagiti adipan iti Apo idi nag-evangelize da iti mass evangelism. Kasi kadi iti proseso ngay kararagam kat ideklar mo niso nga naisalakan. Dagiti iti mausig iti simbahan nga practices nga mununag nga kasla nga napintas na ada kadi iti batayan. Ada kayo iti agsukimat ijay. Kanyak ipispising tarkulang digiti mangyari tata takayt ko nga agpaiso panunutan nyo. Kasjay kadi gusto kadi di ay. Ada kadi ti kasjay nga kaskasta dagiti apostoli di. Dagiya kadi iti wagas nga kaskasta dagiti adipan iti Dios iti mundo na. Panunutan nyo lang. Takay iti mang panunut diyan. Kita nyo iti biblical nga reference na no ada. And no ada, ituloy yun. No awan, agpanunut kayo ng agpaiso. Aping agpaiso di ay. Aping atang agpaiso di ay. Takanya kidi, I thought usto dagiti dadumang raramidak. But later on, I came to find out it's just a pure emotional nga manipulating people timang mangyari nga kaskasta kidi. That is an honest nga assessment. Kaya kat kung ibaga kada kayo, kasjay iti dakkel nga kamaling ako kahit nga sublihan. No, share lang ti gospel, i-share mo nga clear kanya da. Ibagam ti estado da, ibagam ti estado ti Dios, sino ti solusyon, anya ti kastada, with all the honesty jay verse nga indalang ti Apo nga kaskasabang. Then you beg to the people, then let the Holy Spirit agtrabaho. Ibagam kanada no natignay kayo timinsahin nga dito kasaumi ti Dios tata, sikat timang danon iti Dios hangasyak, sikat timang katungtong iti Apo. Dagi jay nga banak. So try nga examinan, ilatag iti scripture
dagiti raramidan tanuda duma nalalaw kan iti adu nga practices iti simbahan nga actually awan gayam batayan na diya. So something to think. Iti libro ti Colossians chapter 2 dahito iti concern na Apostol Pablo. The concern nga iti tradition iti tao kat infiltrated na iti iti church, and the church dagiti Christians akseptaran da nga ustuday ta mayat kas lang mayat mo ti kastana deta. Sige aramidan tayo mat, and actually awan gayam ti biblical reference na. Colossians chapter 2 verse 22, which all are to perish with the using after the commandments and doctrines of men. No mapansin nyo di Bible di King James, ada ti open and close apostrophe. Di close nga di ay di close nga kwa nga di ay kahit na sound di ay, that is an additional na ngayon lang di ay. It will not contradict the content na ngayon lang mabaling nga kasi siguro ti kahit tayo na Apostol Pablo nga ibaga, so that is just an addition. So laglagi po nyo di ay di open and close nga di ay nga anyawag tayo ito ang apostrophe. Di awag tayo ito open close nga di ay, that is an addition. Namhanamot nga violate the main text. Alright? So kuna na ito dagito'y nga sursuro nga awan mat iti sao iti apo madikat sursuro lang iti tao. It is just teachings. These are just practices nga raramidan ti tao. Nyam tinakabutbutang aramidan nyo thanking nga iti Diyos kat akseptaran. Ti Diyos kat okay di ay. Ilatag tayo amin nga methods tayo. Ilatag tayo amin nga taktakbaran tayo. Ilatag tayo man amin nga araramidan tayo. Practical iti mission, iti worship, iti evangelism, iti discipleship. Ilatag tayo man deta. Usto ka rin ito eh. Kahan nga gapusta, it works. Uwan latan. Adudag iti daduma nga kuna tayo. Haan, iti sangwanan iti apo nga umanamo. Adudag iti sursuro nga kuna tayo, practices, nga kuna tayo nga okay, na maawan gayam ti batayan na, nga solido iti sao ti apo. And that is something nga panunutan tayo, kan bantayan tayo. Iti biyag tayo, kan iti unag iti church, nga protektaran tayo, iti simbahan, iti ugali. Dahito iting kasta iti simbahan iti an tayo, nga nang infiltrate, kan tapno maakseptar da iti maysang kultura. Tapno maakseptar da, ting kasta iti tao tata, if you can't beat them, and if you like to be accepted by them, join them. Ti araramidan da, ti ugali da nga awan iti basaran ti Diyos. Ako'y magpaga nga, ada ka sa amin iti ugali, ada iti ugali nga nasayat. Namadadag iti ugali nga awan ti batayan na ti sao ti apo. And yet, for the sake of acceptance, and for the sake nga akseptaran iti community kan iti ili isuda, the church is already joining the people by embracing iti adu-adu nga abig can practices which has no reference iti scripture. God bless you. And I hope hakay nga mamuma nga magdungdag iti records tayo kan ti adal tayo iti Colossians. God bless you.